Manfaat cukup le apabila bak ureueng inong geutanyoe. Maka tanyoe agam nyang itampa lé ureueng inong thon keu sigoe-goe bak yo teuh. Beutôi geubeudôh ureueng inong pham tampa sigoe, thon ju hana meudeh. Oh, ka tampa keu uroe nyoe. Cukup le hikmah itampa lé ureueng inong. Neudeungoe beugöt malam nyoe. Ya, mak yang meutuwah, abi yang berbahagia, disebutkan dalam kitab As-Sirah An-Nabawiyah. Putra geupeugah di sinan, nyoe hana lôn seubut lahé Nabi dari phon lahé. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bak masa nyan geubri adab keu aneuk. Hai mak, droeneuh na neubi adab keu aneuk neuh? Na, na, na. Neukalon contoh Abdul Muttalib. Na, na neuturi Abdul Muttalib? Kon Abdul Muttalib gampông nyoe. Abdul Muttalib. Ha, di kota Mekah. Ha, ka. Abdul Muttalib nyoe na aneuk geuh? Na, soe nan aneuk geuh? Ha? Peue teucot? Muhammad aneuk Abdul Muttalib. Ka, Abdul Muttalib bak masa nyan yaitu adalah geujak mita jodoh kepada Abdullah. Ha, ka lheueh neudeungoe? Ka lheueh? Ka lheueh? Oh, ka, lôn peugah lom jeuet. Ha, ka jeuet, alhamdulillah. Ka. Bak masa nyan Abdul Muttalib geujak mita jodoh kepada Abdullah. Ha, beudôh Abdul Muttalib teubiet teungku keudeh u kota Mekah. Watée saát ka geujak mita nyan Abdul Muttalib geuteubiet, mampu geujak ngon kuda. Nyan kuda, kuda jameun. Nyoe kuda jinoe ka carông. Ka keuh geuikat kuda lé Abdul Muttalib bak masa nyan. Tiba-tiba geukalon lah lé Abdul Muttalib na ureueng inong bak sagoe, bak kayée sibak meukreupeue lagée nini pelet di ureueng inong. Pakon? Lé geukreh ulée keuneng, lé geukrot, lé geukreh, lé geukrot, lé geukreh, lé geukrot, geudong bak ceureumen peureuseh ibuang nyan lagée-lagée nyan hi. Geukheun lé Abdul Muttalib nyan hana cocok jodoh ngon Abdullah. Tiba-tiba trok dua droe sahabat. Ikheun bak Abdul Muttalib, "Abdul Muttalib, peue buet neuh sinan Abdul Muttalib?" "Hai, peue buet lôn nyoe jak kalon jodoh keupada Abdullah." Oh, nyang meunan meunoe Abdul Muttalib neubeudôh neuwoe mantong di droeneuh keudeh u rumoh. Nyan soal peukara jak seutôt jodoh keupada Abdullah neupeuleueh bak lôn mantong dua lôn. Ha, tu. Geuwoe Abdul Muttalib keudeh u rumoh geucok lom kuda geuwoe. Geuwoe Abdul Muttalib. Trok ka geuwoe keudeh. Dua droe peumuda nyan teungku. Dijak ngon kuda jih. Ha, jak seutôt dikeulileng, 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 dikeulileng. Trok bak saboh teumpat. Dikalon na sidroe ureueng inong. Nyan dikalon ureueng inong awai ngon ureueng inong jinoe. Ureueng inong awai teungku geupakèk teungku bajèe teungku, tapi trok 'oh u gaki pakèk tokel lom. Lheueh nyan pakèk teungku putai keu nyoe jilbab sampai teutôp dada. Lheueh nyan teungku bèk deuh babah teungku jipakèk nyoe lom. Alah jinoe teungku ka pakèk ngon masker. Nyan di masker nyan pih teungku watèe tacong teungku ngon bèe bangke leubeh mangat bèe bangke. Pok lom geutanyoe. Watèe tahisab masker nyan teungku, tapike nyoe sangkan corona dalam, rupanya watèe masker nyang tagantung bak pageue iték inan. Itoh iek mi teungku limong droe mi agam ka itoh bak masker nyan, pok lom inoe. Nyan ban ureueng inong awai teungku. Ka keuh dikala bak masa nyan, di sidroe ureueng inong nyan diikot oleh dua droe sahabat bunoe. Sang-sang geuteupeue lé wanita nyan. Geujak trok ureueng inong, basa jak ureueng inong bacut-bacut geujak meunoe. Nyan geujak, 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 geujak. Di dua droe peumuda nyan iseutôt rot. Watèe saát iseutôt, geukalon geulikot lé wanita. Geumusoh dua droe peumuda nyan. Dikala watée Sa'ah ka jak lom lagée biasa, dudoe geuteubiet lom. Tiba-tiba watée Sa'ah teungku teungoh tahe-tahe dua droe aneuëk muda nyan, jitamonglah aneuëk dara keunan bak rumoh nyang mewah. Soe rumoh? Yaitu adalah bak rumoh Wahab jitamong. Ka keuh ikheun bak ngon, "Hai, kon ka lôn peugah bak kah bunoe." Maka batat di gata. Aneuëk dara dikeue mata teuh bunoe, sampai gata sampai uroe nyoe hana meutuho padé teuma, hôi teuma. Sang-sang meunuju aneuëk dara nyang keunan. Nyoe peudeh hana mungken jrat peudeh. Jisajak keunan bak rumoh nyang mewah nyan. Beudôhlah dua droe peumuda nyan jak keunan bak rumoh nyan. Dikala trok bak rumoh, geubi saleuem lah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Ada apa, Pak?" "Hai, tujuan kamoe jak keunoe, na neukalon aneuëk dara bunoe nyang bak jalan itamong keunoe?" "Oh, na bacut teuma." "Nyan aneuëk lôn." "Oh, keunoe itamong nyoe." "Oh, jeuet. Na peureulée?" "Peureulée that." "Kah tamong u dalam." Ka kheueh geutamong keunan u dalam dua droe sahabat bunoe. Dikala watée trok keunan u dalam, dudoe geutanyong lé Abdul Muttalib, lé Abdul Wahab bak sahabat, "Peue tujuan gata jak keunoe?" "Nyoe tujuan rayeuk that kamoe jak keunoe." "Peue tujuan jih?" "Kamoe utosan daripada Abdul Muttalib keupeue geujak kalon jodoh keupada Abdullah." Nah, geujak kalon jodoh keupada Abdullah. "Man na bungong di sinoe?" "Hai na bungong." Ka geukeuhôi lé Wahab. "Aminah." "Iya, Ayah." "Tapeugét ié biôh, Aminah." "Jeuet, Ayah." Ka kheueh geupeugét ié lé Aminah teungku. Dikala watée ka lheueh geupeugét ié, geupeuék, geujok teungku bak ayah, "Nyoe pat, Ayah." Langsong Aminah teungku geutreun keudeh u yup teungku geujak peugét fasilitas droe nyang kubu nyang jikeuneuk kubu. Tiba-tiba bak masa nyan Abdul Wahab geukheun bak aneuëk muda, "Silahkan neujieb ié dilée." Gét, ka kheueh geujieb ié dilée ureuëng nyan. Alhamdulillah, ka lheueh geujieb. Kah, cerita pun apa kan? Peugah deh. Abdul Muttalib geuutuskan kamoe keunoe geujak kalon jodoh keupada Abdullah. Bak masa nyan Abdul Muttalib ka lheueh geuwét-wét kota Meukah, uroe nyan hana meurumpok dara barô nyang cocok bak Abdullah. Nyoe uroe nyoe ka na di sinoe. Siapa namanya? Aminah. Oh, nyoe meunan ka peugah nyan peurintah daripada Abdul Muttalib, beudôh jak woe laju, nyan ka béreh. Beudôhlah dua droe peumuda nyan lakée idin teungku, maka geukheun bak Abdul Wahab, "Wahab, sigohlom lôn woe Wahab hai, neubi siat lôn kalon teuk Aminah sigoe teuk." Geuhôi lé Wahab, "Aminah, taék siat teuk keunoe Aminah, dineuk kalon." Na geuék Aminah uroe nyan lom. Na geuék, hana geuék lé Aminah teungku. Nyoe roh aneuëk dara uroe nyoe teungku. Watée geukheun, "Aminah, geuék siat keunoe, bang lah ka trok nyoe pat." Nyan aneuëk dinyeun sai keunoe geulon, peuet igeulon. "Toh jodoh lôn ma." Tapi Aminah hana geuék mak, nyang ban geubi adab lé Wahab. Dan Abdul Muttalib geubi jodoh lom keupada Abdullah nyang ban contoh adab geubi. Ka kheueh dikala nyan singkat cerita lôn peugah putra panyang lôn dong lôn peugah. Maka hana treb keumudian, trok ureuëng tuha ngon bahasa tanyoe. Na tom peureudah geujak ureuëng tuha tanyoe. Geujak kalon sidroe dara barô tanyoe, geujak peuet tunangan. Maka bak masa nyan hai mak nyang meutuwah tanyoe agam-agam nyang gohlom kawen. Manfaat cukup le apabila bak ureuëng inong tanyoe. Maka tanyoe agam nyang tampa lé ureuëng inong thon keu sigoe-goe kayô tu. Meuteuk geubeudôh ureuëng inong pham tampa sigoe, thon ju hana meudeh. Oh, ka tampa keu uroe nyoe. Cukup le hikmah itampa lé ureuëng inong. Neudeungoe beugét malam nyoe, ini, putra beureukat. Ha, nikah nyoe, nyoe geutampa lé mak thon hana meudeh. Beugét. Nyang peurtama, manfaat nyang peurtama, wab geutampa lé ureueng inong. Sigohlom tameukawen, sigohlom tajak lamar ureueng inong. Takeuriling-keuriling Dek Minah di gampông nyoe. Sampai Dek Minah ada yang sombong dirinya. Sampai dikheun lé aneuk muda, "Sekali Dek Minah sombong kali sih." Pakon sombong? Karena ureueng inong geuboh nafsu teungku bak gulu. Bak gulu, bak gulu nyoe, peue bak gulu ka kita. Masa geuboh nafsu bak gulu ka. Berarti dia hawa gulu ka. Ha. Ureueng inong geuboh nafsu bak gulu, bak gulu nyoe, keuneuk contoh han patéh. Uroe nyoe geukheun lé suami droeneuh, ataupun dikheun lé ureueng-ureueng laén. "Eh, kamu lah lagèe pocong ni." "Oh, bukan lagèe pocong." Nyoe kon, Mak. Nyoe kon. Meucontoh ureueng nyoe kheun keudroe, "Kamu lah kok cantik jeuneuh Allah. Oh, tak lupa kamu dari malek ni." Nyan hana geuthèe bak leumeng teungku geupok reku pakon. Galak geudeungoe kana nafsu geuboh bak gulu. Bak gulu nyoe. Di kamoe agam geuboh nafsu bak aneuk mata, tembok asai pakai rok nyan ka jeuet. Makai kamoe agam teungku susah untuk mita ureueng inong. Iteubiet Dek Mila, na Mila inong. Iteubiet Dek Mila teungku, nyang iteubiet Oma, tari that Dek Mila nyan, nyan teungku pijot. Iteubiet Nek Mina, Nek Mina nyan pijot. Iteubiet Kak Ramulah, Kak Ramulah nyan pijot. Iteubiet Ibu Iti, Ibu Iti pijot. Mandum jeuet teungku, pakon? Karena nafsu kamoe geuboh lé Allah bak aneuk mata. Ka. Nyoe kon keunan lôn peugah. Oh, beutôi. Ka, peue lôn peugah nyoe. Kak Aminah ka. Ka. Tanyoe ureueng agam, itampa lé peurumoh sigoe-goe hana meudaleh. Sigohlom tajak lamar ureueng inong, nyoe lé geutanyoe jak keunan u rumoh. Nyoe apabila han jitem ureueng inong, hu roh tapeubuet. Putra roh tapeubuet. Roh teungku, roh tameuzina teungku, gara-gara han item sidroe ureueng inong nyang galak tanyoe. Nyoe kan? Nyoe, peurumoh gob, peurumoh tanyoe. Inong gob, inong tanyoe. Aneuk dara gob, aneuk dara tanyoe. Nyan wab penyebab han item. Tapi penyebab ka jitem tanyoe ka tameunikah, ka tamat jaroe ureueng malém. Dari tanyoe tapeubuet maksiet, dari nuraka icok lé peurumoh tanyoe, ipeutamong na manfaat peue hana tanyoe agam? Nah, manfaat nyan nyang manfaat pertama. Manfaat yang kedua yaitu adalah manfaat ureueng inong. Itanyoe agam, di saat meungandung, na meungandung bak aneuk agam? Na. Na meungandung bak aneuk agam? Na, lagèe lôn tong jakeuet rakeuh. Hai kon, bèk na pike lôn, bukan di dukun lôn tong jakeuet, kok pajoh péng jakeuet meuseujid kon, hana lôn nyan. Maraya droe keunoe sagai nyoe. Dan teumalam ka lahé. Salah adu. Mana meulakèe beuna mantong dua boh tu. Ka. Itanyoe agam hana tu untuk tameungandung. Maka, lheueh geutanyoe tamenyusui keu iteubiet aneuk miet. Padahai nyan masalah menyusui nyan hak ureueng agam. Hai bidi, hana sah tanyoe, hana geuyue bak tanyoe nyang ureueng inong. Putra si tanyoe ureueng inong, tanyoe ureueng inong yaitu adalah solek-solek diri sagai. Tapi bèk-bèk lakoe gob. Nyang deungoe beugöt bèk habéh. Bèk salah surah lôn teuk umat geupeugah teungku geuyue solek-solek, solek-solek. Trok bak lakoe gob solek-solek. Tadi ke. Bak lakoe droe. Bloe bajèe cap meong teungku nyang keutat nyan dan iteulakoe bang na tadi ke, ha? Göt hikah lagèe teugantung hi keuh. Nyan ikeue lakoe droe. Nyoe ikeue lakoe gob teungku bèk goyang-goyang teungku. Adak pih artis teungku igoyang di ateueh panggong, bèk iturot di aneuk dara Aceh uroe nyoe teungku. Malèe teuh, mak tanyoe ureueng beuet, ayah tanyoe ureueng beuet. Lôn kalon uroe nyoe mak nyang meutuwah bèk ilèe asai ka pesta uroe nyoe ék ateueh panggong. Kai lagu deh saboh. Apalagi kai teubiet lagu-lagu jinoe kana HP kayong. Lôn kheun lagu saboh. Mau deungoe beutôi. Lawét di teubiet HP BlackBerry. Hana lé arti lé-lé 15. Lawét jeuet meu'en WhatsApp ngon FB. Tan lé peuduli geuhôi lé ayah. Seulama imé na api mak aneuk geutanyoe watée nyoe hôi lé droe na peuduli lom. Na neurasa tanyan? Na neurasa peue hana? Hana. Nah. Nah, lalu aneuk tanyoe kan HP ya, nyan penyebab nyan. Lawét dipamer Samsung Galaxy. Hana lé meugah HP BlackBerry. Lawét ka lalot imbok Dek Rini. Doa meusuci kadang ka salah. Lawét ka lalot imbok Dek Rini. Doa meusuci kadang ka salah. Android lawas kana lam Sony. Lawét nyoe lalot ngon nan teurici. Di kaum muda duek bak keudè kupi. Sibok sabe geuwéng PUBG. Lupa di Abi mita raseuki. Lawét aneuk muda uroe nyoe teungku iduek bak keudè kupi, dicrok bak keudè mah, ya. Iduek bak keudè kupi. Ipeugah HP meunoe bak tadi khem nek tiep tiga mah. Ibu puk bak nek, ilong bak pha nek meunoe. Geukheun lé nek ka geupuk peutiga lom bak ulèe neuk lôn kujok, igeupuk lom. Ikheun lé nek ka geupuk lom peutiga lom, ikheun lom. Ai geupuk lé nek tanyong, tanyong. Ikah na ka geupuk. Na ka geupuk nek keuh. Hana, bèk geupuk-geupuk nek, geupuk nek droe mantong, bèk geupuk nek gob, nek Cina. I Cina geupuk lé cucoe droe. I tanyoe nyang muda-muda na geupuk lam gampông nyoe. Hana geupuk inoe, puta si inoe, ipeubloe. Inoe hana bèrèh inoe. Bèrèh that-that inoe ka lheueh kalon inoe. Ha, bèk geupuk-geupuk na deungoe nèk. Ha, geupuk nèk geuta. Geupuk nèk geutanyoe. Ha, ban. Lalu aneuk geutanyoe teungku nyang dara-dara uroe nyoe. Uroe nyan teungku lôn kalon lom saat ka teubiet lheueh 2 buleuen sagai. Lôn kritik ilôn sidroe aneuk dara hai ma nyang meutuwah sampai jidhot lôn. Lôn beudôh dong lôn teungku lôn lawan aneuk dara nyan sampai aneuk dara nyan beurubah. Putra teungku, umu ka tuha kana umu 53 thon that kadang. Ipeutari droe, putai teubiet uroe nyan ngon aneuk dara. Ah, putai kheun. Ata pengantin baru nyan, putai kheun nyan. Putra, ata wakah nyan, putai kheun. Nan pupuk inoe nah. TikTok. TikTok. Oh, TikTok. Oh, kon TikTok nyang pengantin nyan putai kheun nyan. Ah, ata pengantin nyan, nyang tuha jeuet peumuda amat. Nyang muda jeuet peutuha, nyang hana igoe jeuet peuboh igoe. Jangan dara peugah meunoe deungon gaya gaya. Hai pungo. Nyan nyang kalon lam HP nyan tapeuék nan soe kalon ula. Geupék mata teungku lé ulama, "Ya Allah, aneuk Aceh, aneuk Aceh, aneuk Aceh kabeh pungo." Nyoe bèk lé kapeugah malam nyoe, nyoe bèk lé kapeugah malam nyoe, bèk lé kapeugah, bèk lé kapeugah, bèk lé kapeugah, bèk lé kapeugah. Kok gram kapeue? Alah, meunyoe kok apé droe ku. Nyoe kuteumé, sampai nyan kucekak tu. Ha, kubuet, kubuet. Lam, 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 lam. Gadôh teungku tanyan hana lé. Jameun aneuk dara teungku sôk ilu keutat, ukuran watèe tasôk ilu keutat nyan payah pakai gumok. Sakét ék teungku payah geucok gumok lé nèk geuboh meunyoe geusut hai kasôk lom, kasôk lom. Ma, kirém, ma, ilèe, kirém, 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 ma, neusôk bagah. Katoh ilu kasôk lom. mak jinoe geusok laju pakon nyoe bagaih lakoe. Hai bangai, deungoe beugöt nyang dara-dara. Tanyoe geupeugah lam kitab, geupeugah lé gurèe. Apabila sidroe ureueng inong nyang pakai ileue keutat nan aneuk agam na galak tika. Hana kon, pakon hana galak aneuk agam? Pakon hana galak? Tanyoe, woe peunyeubab tapakai ileue keutat hai mak nyang meutuwah, aneuk dara, nyan lé geutanyoe, kulét pruet teungku ka deuh. Lapan lapéh kulét pruet teungku, ha, lapan lapéh, silapéh, dua lapéh, silapéh, peuet lapéh, limong lapéh. Nyan gohlom tameukawen mantong. Mantong lagak nyoe roh tameukawen kan, meutamah lapan lapéh, 16 lapéh. Tanyoe aneuk dara geupeugah lam kitab, neuk bagaih jalan, neuk bagaih meurumpok lakoe, pakai nyang geuajarkan oleh Rasulullah. Kiban, pakai teungku ija nyang lagak ataupun rok nyang lagak. Pakai bajèe teungku nyang lagak. Lheueh nyan pakai teungku nyang kutai kheun nyoe. Ha, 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 jilbab. Aneuk dara uroe nyoe, ibu-ibu bak rumoh sikula uroe nyoe ka pakai jilbab, teutap palak teu. Ha, ha, jilbab pakai ibu uroe nyoe sok-sok tari. Sanggoe nyan mantong nyang na tari. Lôn kheun uroe nyoe, ha. Nyang geupeugah lé Rasulullah pakai jilbab tanyoe, hai. Ha, meunyoe geuyue dada. Ibadah ibu-ibu uroe nyoe teungku, that keunoe. Pat geukalon teungku. Nyan keuh nyan bak Facebook kalon. Nyan meunoe. Nyan teungku meulokal, apalagi ibu-ibu uroe nyoe mengajar kelas 3. Kelas 3 bebe na teungku, beuleupah bebe bau kadang. Watèe eu, watèe ibu nyoe, apalagi watèe ibu teungku. Oke. Oke. Ha, tanya nyoe, bagi dia teungku. Nyan teungku lé aneuk santri, ya. Dek, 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 ini, ha? Ha, nah. Ini siapa? Nyan ini, itu bu yang di apa? Nyang pakai teungku, kiban cit pakai jilbab nyoe hai aneuk dara. Nyan, meunoe pakai jilbab itu nyang beumeututôp aurat nyoe, aurat nyoe. Nyan, ban. Nan deungoe aneuk dara. Bèk lé pakai ileue keu. Sigoe tapakai ileue keutat alias ileue thong asèe. Nyan adalah ka tapeudeuh aurat. Ureueng nyang meupeudeuh aurat 70 thon dalam nuraka. Ék neuduek aneuk dara 60 thon lam nuraka. Ha, uroe nyoe neutamong lam, watèe geupeugah kueh bui lé mak neukeuna. Ha, ngon acuan nyan, mak bèk culok bui, culok kèe siat keunan. Ék taduek? Ha, ék. Aneuk dara nyang peuleumah ôk siôn, 70 thon dalam nuraka. 70 thon mak tapeuleumah ôk siôn geutanyoe, nyan adalah lam nuraka geutanyoe 70 thon. Bayangkan di na ôk droe mak aneuk dara uroe nyoe. Nyan, ôk tanyoe uroe nyoe aneuk dara that jak nyoe. Neukali neubileueng luwa rumoh, neubileueng sa, dua, lhèe, peuet, limong nyang tapeuleumah. Apalagi uroe nyoe teungku nyang rumoh binéh jalan. Ha, rumoh binéh jalan nyang tuha-tuha uroe nyoe teungku, rhom blok, rhom roh. Jilbab hana, geulewat ureueng teungku keunarat geukalon geutanyoe. Nyan ban, nyan tapeudeuh aurat. Apabila tanyoe ka na lakoe, nyan hana diyue pakai jilbab oleh suami geutanyoe, nyan lakoe nyan singoh geukira dayus, lakoe nyan singoh akan geutik lé Allah lam nuraka. Pat? Karena ureueng agam nyoe geuciptakan janggot oleh Allah. Bak janggot nyoe geutarek singoh geutanyoe, geukeulawa keudeh lam nuraka. Ka kembali kepada dasar. Nyang keudua, manfaat ureueng inong tanyoe na soe menyusui. Nyang keutiga, manfaat ureueng inong teungku na soe rhah bajèe tanyoe agam. Contoh lakoe droeneuh mak jak ék u. Trok u cong bak u keudeh sikan, ék mungken jak treun jak rhah bajèe. Ék kheun lé ngon ni, hana ka treun bak woe rumoh jak rhah bajèe, deungon na pupuk lé. Nyoe terakhir deungon saboh teuk. Maka deungon na ureueng inong teungku, jeuet tarhah bajèe nyan, ék kamoe akan tinggai thok-thok mantong, cukup lagak. Nyan bah. Nyang keupeuet manfaat ureueng inong lom peue teuma lom? Na soe tagun. Na soe tagun bu nyang kamoe agam. Maka, Até saát itampa lé ureueng inong, nyan theun ju. Katampa lé ju sigoe-goe hana meudaléh. Nyang penting aneuk katem menyusui, nyang keudua aneuk katem bi susu, nyang keulhèe nyan katem rhah bajèe lôn, nyang keulimong katrok lôn daripada lam neuraka ka peutamong syeuruga, ka beureh.